Yala. Wama Sepe, Wama Sepe, Wama. C'est grâce à toi, il est président ce soir. Yo. Et alors. Ah. Eh, Wama Samaria Kandiaboy. Et alors. Non, non. Ah. Wallahi. Wala Barigo. Maria Kena Minde, Alabama na Minde, Alabama na Minde, Alabama na Minde, Alabama na Minde. Wama Alabama Tofe, Kabili Ramou. Voilà enfin, voilà enfin, on crée pas, on crée pas, on crée pas. Parce que Ramou la même ici, il est la vice-présidence, la voilà. Voilà enfin. Bachir, Bachir Rennes. Oyake okomisa. Ah. Oya okomisa mendema. Okomisa mendema. Voilà, tout doucement. Kande. Kande Cissé, monsieur le président. Président Kande. Disez Zulu. Président Kande. Boya wana dide. Boya wasa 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 boya dide. Okomisa. Iyo, disez Zulu. On y va. Hey, aobega tova. Aobega tova ina banga Kenya. Kenya na yiki. Iyo. Kenya na ya. Kenya na yiki. Wamato. Arrête la poso mengedere ira. Ah. Yes, de la poso mengedere ira. Akameti. Hey. Ah Allah. C'est ça. C'est ça. Comme décidé, monsieur le président de la coordination de la Basse-Guinée. Bonne chance, mon frère. Bonne chance. Monsieur Kandé Cissé. Disez-nous. Disez-nous. On a déjà dit. Bachir, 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 a fait les règles. Ala bala alagiri, nta mengea, mfagara mbene. Tona tenda lor, ona lor na meki. Ntamba, watamba skide bibirimba. Wombiri na ila ila soro kande, kande Cissé. Nana baskide mengera. Wombiri ngatie, wonga wombala so womboro ila. Wonga imali. Wana yora ba mbe wa dubu na ba ibe. Wonu sesera ba ibe baskide na ngaere. Wonga wombala so womboro ila wombiri ngakere womba ba kere. Baskide wassalam wonga mengere. Merci, merci. Chers téléspectateurs de Conakry Nouvelle, on vient de suivre la cérémonie avec le président Yass Silla. Yass Silla qui vient de céder son fauteuil à M. Sissé. On sait bien que pour gérer la coordination, surtout la basse-côte, c'est pas évident. On va essayer de lui demander son petit secret qu'il a amené jusqu'à aujourd'hui. Salam alaikum, Mangue. Ah, assalamu alaikum, Mbari Rebu Conakry Nouvelle. Ŋuyan wali kifayi. Ah. Wonta to wona kolon i ka investiture a dangi kanaxɛ wona xa fe belebele alo to fan kanaxɛ ahan kota mundu nɛ i mangeya xanaxe kelfe ɲɛ bore ma han fɔdɔxɔ ɲɛ bore ra i kota mundu era ba mɔgɔ mɛ xana secret de kolon fe aliko naxan nɔma xɛ de jimɛngɛnɛ nɛ naxan fan magɔrɔxo Sise suma aliko ma Sise na mɔgɔ ta minɛ suma na ra aliko a xa nɔ sɛnɛ de Sila bara kibayin lu Sise bɛ. A benu ŋa ma maseyin benu ŋi xa question répondu n b'a sigi ne de na nuwali sama na xe na Amérique bɔxi ma état birin kui président birin membre na han birin na ba sigi ne kui ne na nuwali sama ntan bara ɲɛfirin naba mamanda bara ɲɔnto e ŋu bara ma sen duniya bɛ ŋu tan coordination ba sigi na Amérique du Nord ŋu tan démocratie na nabe mɛngɛ inu dɔgɔ i xa tan na ba kelina wo ma mɛngɛya wara dangi nga keren kui barbore ya kui ɲaga kui yele kui. Donc inu maxorin na question ma nɔxi ma mɛngɛya xanin de kiya naxɛ secret yo mama i bɛlɛxɛ ti tandu bas Guinée dibirin bɛɛ i bɛlɛxɛ sa bas Guinée dibirin kɔn i magoro birin bun ma ala ko i wama na han gomma i ka projet de société i naxa n to findixi mɛngɛra n wama i nan na ba fe bas Guinée de bɛɛ i xuyira mini état ye ma fɔlɔ fe New York, Washington, Atlanta, Ohio, Texas, Tennessee, Boston a birin i xuyira mini birin ma ala ko e noma kafude ma kiya na xa mɛngɛya kui i wama projet na xira ba fe e ya accompagne mais foyi tana n xa xuyira mini ɲama ma i naxa n wama i mali ra ba fe alo n tan ma mɛngɛya kui n to fa naxe bas Guinée de bɛ n to faxi n faxi ɲɛfiri nan ma na ɲɛfiri mara dangi ma a furiyande man na na han na naxa n to faxi n faxi ne n xa miskine mali n xa laptane mali n xa dime mali e naxe ma orphelin naxe xa mixe ngeno e babe bara faxa e xunma mu naxa no école nde renouveler de alu en siga bof Kamsar ma Madina Borbof centre islamique franco arabe naxan nana ŋuno ne na renouveler de i man nama to bas Guinée de Amérique ko ŋɔyira ŋuno ne conteneur firinganin de na conteneur fu firin sade na kui laptane be bo fa se gbegbe na nu na kui. Eh, on va manena ma. Eh, na mo furu kuma ne wondangi. I ka bilan 2 minutes ou 5 minutes on na tam fala mana fi ka point. Tam fala ma mangati mangama goro kui. Voilà to ima se mundum fi ma alay Kande Suma Sise be. Nangam fi ma Kande Sise ma ala bara giri to ŋutan bas Guinée de na birin na Amérique a gbena na ŋu birin na ŋu birin a xa bɛlɛxa ti bas Guinée di birin bun ma naxan gere ti xa be ba naxan mu gere ti xa be ba e nun naxan de fan e nun naxan de mu fan a xa bɛlɛxa tandu birin bɛ a birin xili a yete magoro birin bun ma a bɛlɛxa sa birin kɔn ma a yele nun bere ti birin bɛ ali naxan bara a konbinu a fe xɔnɛ de ɲara mɛngɛ a nanara kɛ findi mɛngɛrɛ fe gbegbe nan tuma inun nu wa mɛ xa mɛngɛ a xanin fe fo i xi yara xi na birin nan ma. Donc n Kande Sise na falama na bɛ mixi nara na kolon naxan xa xili bo kifanyira naxan fan bara no fe gbegbe ndera ba de coordination bɛ nun. Donc ala bara ara girito a bara findi mɛngɛra ala nana na girixi bas Guinée de fan na falama ne ba gere lu naxan nun Kande tagi gere mulu nun naxan tagi ka ala bara findi wo ma mɛngɛra tu birin xa a sa a sa disposition ala ko a fanŋuno naxan na badi a fanno ma bas Guinée de xanin de kiya naxe nga keren ya kui ɲaxaɲaxe kui yele nun bere kui ala ko ŋuno ma bas Guinée de mali de be kiya naxe naxe na besoin ma Amérique kui be a siga han la Guinée ma. Awa ire nga kere Guinée xame dimedi fori wonu mange koxinara ki wonaxa Yasila mange Bascot mange coordination mange wonaxa hanya mange nara a 0 heure bar dangi a fan finima membre nan na membre actif. Oh, merci. Won famane nar lande kwera won gande yaba kona xa bilan a famane ne fan doxode an fam be kana ko mafruku mube ana bilan doxomane kat yerluxuna munsenu munsena fo muxana kolo nam dangi mana kexe nanara wo kun faxi muxa kolo wo kun faxi. Merci mange sigayre sema labu ade kona xa broderie.